Johan laikhak khatna bung 5. Khovel tunga vualzohna. Kuapeuh Jesu Khrist ahi chih gingta Pathian suahsak ahi. Kuapeuh a suaksakpa itin a suahsak leng a it nak hi. Hiaiah Pathian tate i itna ah Pathian i it a, a thupiakte i zui chih i thei uhi. Pathian i itna hiai ahi, a thupiakte i zuihna, a thupiakte lah a haksa ngal kei hi. Pathian suahsak peuhin khovel a zou zel hi. Hiai ahi khovel tunga vualzohna, i ginna uh. Jesu Pathian Tapa ahi chih gingta mi kia ngal lou kuan khovel a zou zel a. Jesu Khrist theihpihna. Hiai ahi tui leh sisan a hongpaipa Jesu Khrist, tui kia ah hilouin tui ah leh sisan ah ahi zaw. Theisakpa tuh Kha ahi, Kha thutak ahih ziakin. Vantungah theihpih thum a om a, Pa, Thu leh Kha Siangthou ahi ua, amaute khat ahi uhi. Leitungah theihpih thum a om, Kha leh tui leh sisan, huai thumte a kithutuak uhi. Mihing theihpihna bawn i san leh Pathian theihpihna a thupi zaw hi. Pathian theihpihna tuh a Tapa tanchin a theihpih ta chih ahi. Pathian Tapa gingta miin amah ah theihna a nei a, Pathian gingta lou miin amah zuauthei in a bawl hi. Pathianin a Tapa tanchin a theihpih a gintak louh ziakin. Theihpihna hiai ahi, Pathianin tangtawn hinna a hon pia a, huai hinna a Tapa ah a om hi. Kuapeuh Tapa neiin hinna a nei. Kuapeuh Pathian Tapa neilouin hinna a nei kei hi. Tangtawn hinna, tangtawn hinna na nei uh chih na theihna ding un nou Pathian Tapa min gingtate kiangah hiai thu ka gelh ahi. Hiai pen amah tunga i hangsanna ahi. Bangpeuh ama deihlam banga i nget leh aman a hon ngaihkhiatsak hi. Huchiin bangpeuh i nget a hon ngaihkhiatsak chih i theih leh a kianga i thil nget i muta chih i thei hi. Kuapeuhin a unau sihna khop hilou khelhna hihin mu leh a ngetsak ding. Huchiin Pathianin a ngen mi kiangah sihna tun hilou khelhna hihte adingin hinna a pe ding hi. Sihna tun khelhna a om a, huchibang lamah a ngetsak ding ka chi ahi kei hi. Diktatlouhna tengteng khelhna ahi, sihna khop hilou khelhna leng a om sam hi. Kuapeuh Pathian suahsak in thil a hihkhial kei chih i thei hi. Pathian Tapa neihsunin amah a kem gige a, giloupan khoih leng a khoih thei kei hi. Huan eite Pathian akipan i hi chih i thei ua, khovel pumpi bel giloupa thuthuin a om chih i thei hi. Huan Pathian Tapa a hongpai a, a dikpa i theihna dingin theihtheihna a hon pia chih i thei behlap uhi. Eite a Tapa Jesu Khrist a i omin a dikpa ah i om uhi. Amah tuh Pathian diktak leh tangtawn hinna ahi. Naute aw, milim lakah kihemkhia un. Amen.